Si ahcun tuzaan ka hin Say religious and political voice in tuzaan zongah nan kut kan tlaih hna. Tuzaan hi hika hin kan bochanmi kan u kan pa a simi Pu Sang Ling he biaruahnak kan van nei lai i hika hin an kan zohtu hna nih thazaang kan pek dingin hika hmun ah a hram a thawk ah kan van sawm hna i share te zong in nan kan van bawmh cio dingah hika hmun in hin a hram a thawk bik ah khan kan van sawm duh hna. Hi tuzaan bia kan ruah dingmi hi kan pu Sang Ling Thantlang ti si i kei zong hika hin voikhatnak bia kan i ruahnak a si. I anih hi ca a ṭial tawnmi tete kha nan hmuh cio ṭheo lai ti zong zumhnak ka nei. I caṭialmi hi a ṭha ngai tawn i ruahnak ṭhaṭha a chuah a ṭial tawn i knowledge huhtu tampi zong a caṭialmi chungah hin hmuh tawn a si. I tuzaan caan ah hin amah he atu lio ah kan ram dothlennak kong he pehpar in ramkhel kong a si ah hmailei zongah zeidah a cuanh ning a hmuh ning tulio dothlennak chung zongah hin zeitindah a hmuh ning a si ve timi te kha tuzaan caan ah hin biaruahnak kan nei lai i cu khawh cun kan ram Kawlram ukning zong a si ah background tete amah zong nih mipi nih kan theih ah a ṭha rua tiah a ruahmi tete zong kan pale dang nih an chimmi ah siseh, an chim rih lomi ah siseh, tenh a duhmi tete zong a um lai caah khan cu bantuk tete zong cu background caah khan tlawmpal te van hal biaruahnak kan van nei lai i cu hlan ah atu bantuk in hika hin Pu Sang biaruahnak caan ṭha na ka pek caah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha van chim hmasat ka van duh. I nangmah na background hi tam deuh nih mipi nih kan van theih khawh nakhnga ding caah khan zei bantuk dah cu hlan ah na rak ṭuan, zeidah na rak tuah balmi a si, cun atu lio na umnak zong a si ah midang zong nih theih an duh nak te zong a um kho. Kha bantuk a si ruangah khan na background te kha tlawmpal te nangmah lei in kan biaruahnak chung kan duh hlan ah van theihter hmasat ding in khan nangmah kha kan in sawm hmasat ko lai. Siseh, biaknak le ramkhel lei thawngpang tiah halnak dingah tusa bik caan na van ka pek ka lawm ngai ve. Si kei hi minung cu tuanbia cu kan nei cio na chia pek ka ṭha pek kha. I ka tein tlawmpal te message a rak ra tawnmi cu khuazei khua dah na si khuazei khua dah na um hi ti bantuk te hi um ve tawn le hi te he a tawi fian ning van chim ning law kei hi ka no lio ka ngakchiat lio ah hin bawlung chuih ka rak thuam ngai le primary middle new mah ti bantuk kawl rak bawh tawnmi ka si ka tu tama kan ti la se mah te kan kawl rak bawh tawnmi ka si mah kha bawlung chuih ka ka van thlau ṭhan i vei ah Music lei ah ka rak lut deuh. Music hi ringawn lei hi kai rak hruhpi ve. Kawl kan chim zu mu in ka rak um. Music hi ka rak uar tuk le mah te khan Thantlang ah khin The Sandy Music Group timi hlan lio cun atu ah band ti nan nain kan nih cu group tiin kan rak auh ve i Sandy Music Group kha kan rak ser ve. Kha Sandy Music Group chungah khan A lit a kan tumpiakmi pa hi Ngun Bik si i anih hi kan ram a um. Cun bass a kan tumpiakmi pa hi Ni Or si i atu Sweden ram ah um ve. Cun kha khan a bik kha van chawng tawnmi kha No Hei si i atu kan ram um ve. Cun ritam a kan tumpiakmi kha Sui Hmung si le atu Canada ram ah tikhan khuasa. Kei hi drum a tummi ka rak si i atu hi Malaysia kum 20 le kum hnih tinak khi si. I te khan atu keimah nih music lei kong kha si i music hi kei hi cu zong ah cu kan nih pawl kha cu cawnnak ti theng si lo hearing bak i a rak tummi pawl kan rak si. Hearing a tummi ka cu cu zong ah kei hi rock hla a viu viu mi kha mah cu tin ka rak uar i ka rak sa tawn ve ma te khan kum sarih kum riat hrawng kha puai ni bantuk Chin ne Pi Thawng Su nih hiti bantuk le civui paohpaoh le cucun nupi ṭhitnak puai hiti le. bawi tlun ah ekhan puai ti bantuk pawl khin an rak kan tlan kan sa kan tum tawn hi ti bantuk khin kum sarih kum riat a zi khin tiang kha ma te khan kan rak cawlcang ve. Te kha ka music lei kha si cun vei ah a zi khin hong chuah hnu ah khan thongkhat zukua sawmkua kum thimnak ah khan kei kha NLD party khin ka rak a chungah Thantlang peng khan EC ka rak tuan ve. Executive Committee chungah a rak telmi ka si. Kum 20 kum thong te ka rak si. Thantlang peng khi cu lio cun atu ahcun MP pali an um i cu lio ahcun pakhat lawng ka rak um. Le kha chung khan committee wing ka si ve tikah lungeo ka ṭha ka van si kha khan Thantlang peng kha rawng hnih tiang hi sizungzi kan rak tuah ve le te khan ka rak cawlcangh ning ka si. I kha te khan NLD party cu co vei nih ne ṭhing ka hawipa nih a kawi ding atu bantukin nannih party pawl hi an in buaihnawh tuk hna, nan ngiat tuk hna le ṭholazi nan ngiat tuk hna le nang nai mino lei ah cawlcang bakmi na si ve tikah hi bantuk hi ruah lopi hna in tlaih cun a zei huaha lo ah a chuah kha har tuk cang le ka dang ah na va rawl ah ṭha la dah a ka ti le a si ngai tak ka ti le phakan ah ka rak kal i phakan ah hin kum sarih hrawng ma cutin khua ka sa le thong ka kua sawm kua kum thong kum thong hnih kum ah kum sarih ka um hnu ah ka hung tlung i Thantlang tlawmpal ka van um i thong hnih kum 20 kum khat September atu thla ah hin Malaysia ka rak phan. Tu in cun kum 20 kum hnih reng deuh ti lo bantuk khi si le tekhan ka van um i thong hnih 12 February thla hin Sia Van Ram Uk cawnpiaknak in ka nunnak hi a rak ka thleng ve. Vawlei hi kan chuah hnawhchan timi fiang tein ka van ka van i thei le Pathian nih a kan dawt Jesuh Khrih nih a kan dawtnak a vel vailam a tahnak khi a kan dawtnak fiang te ka van i theih hnu khan zeidang ka nunnak cu hlan ah a ding ei pah zong cu kan rak si i kha vialte kha a tlau viar i kha te khan hlei nga hlei ruk hlei sarih hlei riat ti bantuk khan CCCM timi Chin Christian Church of Malaysia timi ah hin kei kha tu nihin ni tiang hi chairman hi ka tuan. Kha kha kei chim duhmi cu Pathian dawtnak kan van i fian hnu ahcun thil dang kha a rak thleng viar ti kha ka hei chim duhmi si. Ka mang hmanh ah zu hna ka va din sual ahhin a cu ka zu hna din ṭhan ti bantuk khin cang din cu kan chim lo mu. Mah te khan kan cang kan din kan mang kan din men man kha kan thin rak hang ti khan Pathian dawtnak in nin ni tiang kong dir ve i CCCM ah hin chathiam men cu tu hi ka van tuan peng kha si rih ti kha keimah ka ka can ka nun can ka lamthluan tawifang te kha ka van chim i bawlung chuih ka rak le cucun ringawn lei music lei cun politic lei cucun atu hi a donghnak cu biaknak lei he te khan kan nun lamthluan hi ka van hrawn cuahmah mi kha si ve ti kha chim ka van duh i atu ahcun atu i ka hawile pawl music a rak tumtu pawl kan i hmuh lonak sau a ngaih zong ngai tuk hna hi zawn in Bawipa nih thluachuahnak rak pe van pe ko hna seh timi te zong kha van langhter ṭhan ka duh. Te kha keimah ka nun lamtluan caan tawi te cu si timi te kha chim ka van duh kai lawm. Si si. Ah, kan i lawm, kan i lawm. Se na hmanthlak kan van hmuh tawn, ca na ṭialmi kan van hmuh tawn le ah khoika dah a um hna aw ti kha kan lungkil tein khan kan rak ruah tawn le na umnak set zong kha kan van thei lo. Kei zong hi Thantlang le rawk fawn cang. Le khoika hme a um hna aw ka ti. Mizoram hrawnghrang ah maw um hna aw ka ti. Mizoram hrawnghrang ah khan ummi ah khan kan van ruah pah tawn ve le. Se atu bantukin Kawl an kan chim ahcun phet sung bak na si. A chan chan ning te bak in aa kasa si ah music si ah na van dawi le cun politic a van si. Atu upat lei deuh ramdang lei van panh a van si tikah atu hi biaknak lei in si. Pathian hngalhnak zong na van tep. Le aw na timeline zong ah khan ka van zoh le tawn le dawkaw biaknak kong kha na van ṭial pah tawn mi kha ka hmuh le mah hihi zeitindah si hna aw ka ti pah tawn le pastor hna maw a ṭuan hna aw ka ti. Kha khan se se na experience le na sining tlawmpal te introduce na van tuah le kan i lawm. Cuti si ahcun tuzaan kan biaruahnak chungah kan van kal ko lai i Tuzan kan biaruahnak ahhin a pakhatnak bik ah atu kan Kawlram PC ah kan i hruai ning ramkhel ukhruai ning kong he pehpar in hin nangmah nih na thinlung ah a ummi Kawl ralkap lei an si zongah kanmah Lai ralkap an si zongah Laimi kan i hruai ning a si zongah ukhruainak kong ah hin nangmah na thinlung ummi le na ruah ning te kha a hmasa bik ah van kan share ding in khan hika hmun in hin kan van sawm. Siseh, bia kan Lai phung tluk ah zu le zong man hruaitu nei ti si vawlei hi kan van siangpahrang uknak kan BC chan kan a van i thawk le AD 18th century ke kum kum zabu 18 tiang kha siangpahrang uk deuhnak khan hruai ka si. Kha siangpahrang uknak khan mipi uknak mipi nih thimmi cozah timi kha a hung chuak. Kha mipi thimmi cozah a hung chuah zongah khan democracy lei khan a hung chuak i kha khan a van um cun democracy in socialist uknak in communist uknak timi uknak pali hi nin ni tiang ah kan kan timi si kha kha tawi fiang chim ka van duhmi cu siangpahrang uknak cu BC chan kan ai thok i nihin ni tiang zong cu si ko. Nihin ni tiang kan ti tikah atu tahchunhnak kan lak si cun Saudi Arabia te hna, tin kanmah rampa simi Brunei te hna ti pawl siangpahrang uknak bak i ai ukmi kan si ve rih. Takhat ai hruaimi a si. I mihi zawn i siangpahrang uknak le democracy cawh i a kalmi hi Kawl kan chim si ahcun Buzing buzin khan zei kan ti la cu simin khan buzin sinit ti si mah simin khan buzin sinit ah hin democracy si ve ko nain siangpahrang nih nawl an neihnak le mipi nih an thimmi parliament pawl le vuanci nih nawl an neihnak timi kha i ṭhen khan rianṭuanmi an si. Democracy simi khan buzin sinit timi ti si le mah kha khan atu ah Thailand kanmah Asia ram cun Thailand zong an si, cucun Malaysia zong an si, cun Japan zong kan si. Khakha sining khan buzin sinit i ai hruaimi kan si cun Nepal ram zong khi va si ve ṭhiam. Mah khan um i cun Europe ram ram lei khin England zong khi si, cun Denmark, Sweden hei ti le Norway te hna, cun Netherlands te bantuk le a dangdang zong khi sining khan buzin sin timi parliamentary ah kalmi ai hruaimi kan si. Le khat khan democracy si ko nain siangpahrang he uknak ai hruaimi ti a kalṭimi khan si ti kha democracy lam lei van chim sawh. Cucun mah kha democracy zong ahcun kan zoh ṭhan tikah siangpahrang he ai cawh lomi mipi nih thimmi tamara uknak timi kha nan theih bantuk American te hna tu cun khakha tampi cang. Mah khakha democracy uknak ah hin phun hnih deuh khin a kal i capital le cun parliamentary ti bantuk khan a kal deuhmi kha si ning tiang hi ti kha uknak lei kha si. Tahchunhnak ah communist kong socialist kong van chim ṭhan si lo. Socialist uknak timi a phunghram hi a ṭha taktak si kan Bible he ai lo nawn ko. I kum zabu kum 20 hrawng ah hin kum hrawng ah hin Karl Marx te Lenin te nih an rak thawkmi si. A kal ning cu a ṭha tuk natein minung van zulh taktak tikah khat khin a tlam a rak tling ko lo. Chim duhmi cu socialist uknak hna cun mirum zong um kho, mirum le misifak hi i ruang tein um ding ti khi si. Asinain khakha tahchunhnak ah anasin pakhat nih a hruai tikah khan uknak pakhat nih a hruai tikah khan biaknak zong cu on ko. Asinain nan van theih bantuk in socialist uknak cu nivun nih khan Kawlram cu a kan hruai i Kawlram ram rum cem simi kha ram sifak tak a chuahmi kha nan van fian la dah. Mah te khan um tikah socialist uknak zong a ṭha kan ti ko na bu khin zulh awk a rak ṭha lo tikhin socialist uknak ka si. Cun communist pawl hi communist timi cu zei thil paoh kha cozah hi i hrawm ti si ko. Mipi le cozah i hrawm i mah te khan rianṭuan ti ka si. Tahchunhnak ah lo zong kha private neih khawh si lo. Cun kan rianṭuan ṭi ti kha si i awlnak kan sim ciah cun a zei paohpaoh khi i hrawm ka si ko. I hrawm kan ti a nupi tu ka hrawm si lo mu te khan si kha te khan lo zong ka hrawm i ka rianṭuan kha ti ka ruah awk ummi cu nangmah na lo te na ṭuan le cozah i chung i rian na ṭuanmi cu ai lo lai lo kha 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 thil um tuning si. Cun inn zong khi nangmah private te na deihmi le inn na hlanmi cu na zohkhenh ning le na ṭhutdir ning na lungput ah khan ai dang lai. Kha ve bantukin communist pawl kha hiti van ruah cun hmunkhat tein misifak le mirum zong cun um lo timi te kha an kalpi ko a ṭha ngai ve lo nain sinain zong communist tuah cun Pathian biak kan duh lo. Tahchunhnak Tuluk ram communist i Mosi hruaitu Mosi Tung khi Pathian bantuk in an chiah annih cu amah nawl bak ka si i zei he dah ai lawh tiah cun simin khan buzin sanit timi hlan lio bantuk kha ai lo. Ai lo nain simin khan buzin sanit lio ah khan cun anmah tein private ten lo te ka ten a tuanmi khan rak si ve. I atu communist ahhin cun private kha um ti lo. Mosi tung kha Pathian bantukin zoh si i Mosi tung nih a kaa khat bia chimmi paoh kha zulh lo cun thah kha bantuk kha si tikah biaknak zong kha ngah ti lo. Mah ti khan ummi anih thongkhat sakua le 60 kum hrawng khan cun an sifak tuk, an harsa tuk le mah ti khan mipi hna tam tak a ting hna rawl lo in an thi. Mah ti khan ummi thongkhat 75 khan a van thih tikah Tingsawngfing nih khan a van thlen i Tingsawngfing nih a zo i an ram sining kha hiti pumpak rumro i kal hi cu ṭha lo i sipuazi tu cu innka kan on lai a ti kha sipuazi le kha economic zone kha tampi van onh tikah khan ka ti khan a hung ṭhangcho i awtawinak kan sim chih cu nin ni ah hin cun vawlei cung hmanh ah ram ṭhawng ram ṭhawng tiah Tuluk ram cu hmuh si cang. I khakha atu cu tuan deuh ah khan amah maw si tung bak nih amah kut chungah Tuluk mipi khan rak um. Asinain atu ah khan cun a hung um deuh le kan kum hrawng kan hnulei deuh ah khan cun Tuluk ram hi minung pakul nih khuakhan lairelnak khan an hruai. Asinain atu cu si ti loin minung pasarih bak khuakhan lairelnak khan Tuluk ram an hruai. Seven China ti zong in atu hi an timi hna si. Mah te khan minung pakhat theng si lo, minung pasarih nih hruaimi communist ram si atu cu sipuazi kha cu democracy lei tikah uknak kha cu an tlaih ko, communist uknak an tlaih ko nain minung pakhat si ti lo, minung pasarih hruaimi si tikah atu an ram kha ṭhangcho ngai timi kha Communist kong kha a tawi fiang in atu uknak phunghram le siangpahrang uknak le democracy kan i hruai ning ah hin parliamentary le capital pawl democracy dirhmun kha va cu tawi fiang in socialist uknak serkum uknak kha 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 tawi fiang ka van chim i ka te khan nan van fian lai dah ka ti. Cucu uk i hruainak cu tete lei khan van si sawlak kai lo. Siseh, kan i lawm. Atu Atu na van chimmi te ah khan tlawmpal te pakhat van char ka duhmi te um i atu bia ngaitu nih kan van theihfian deuh nakhnga ding caah a thei lomi hrangah a theimi cu a theimi zong tampi kan um lai i a thei lomi hrangah tlawmpal te van theih deuh dingah van kan hrilhfiah dingah ka van duhmi cu kan pale pawl nih an chim tawnmi An chim tawn, an hmurka in a chuak tawnmi cu socialist hruainak le kan biaknak hi a kalning hi idea hi a hruainak kha ai lo timi hi an van chim pah tawn lengmangmi kha si. Nangmah zong nih atu te kha na van chimmi kha si. Mah ai lawhnak te hi tlawmpal te fiang deuh tein hi zawn te hi nang kan van chimh khawh ahcun ka duh ko. Siseh, mah hi atu kan chim bantukin Lenin le Karl Marx nih khin an rak dirhmi si. A hlan lio cu a zin sin sin le vei deuh kha siangpahrang uknak a si tikah ai tin cu si kho lo. Mipi le hmunkhat ah mirum zong um lo i mirum le misifak kha hmun i ruang tein kal seh ti kha a rak si i khakha an pawl khi an policy cu ṭha taktak mirum le misifak cu hmunkhat deuh ah i ruang tein kal si timi cu a ṭha taktak ko cu mu. Kha te khan kan Bible he hin ai lo nawn mi cu si sihmanhsehlaw tu ka chim bantuk khan zulh awk ngaingai ka rak har ngai. Kha te khan ummi si i biaknak kha an onh ko. Biaknak cu an onh nain communist bantuk si lo cu si cu biaknak kha an onh ko nain a chung te khan an rak tlaih. Khakha nan van fian theo lai dah ka ti. A chung te kan tlaih i Kawlram cu Socialist Myanmar Socialist Party chungah kan kal tikah biaknak zalonnak a um ti cu a si ko na bu in a chung te khan an tlaih tikah Khrihfa kha duhning kan rak cawl kho lo kha. Kha bantuk te khi um tu dan cu si. Cuti cu chim duh. Si, socialist le biaknak ai van lawhnak te, a policy kal ning dan, a cungpalang te ai van lawh ning dan te cu a kal ning dan te kha cu ai van lo ngai. Sinatein a taktak practical ah an kalpi kho lo, ai hmang kho lo hi vawlei cungah cun kan ti lai cu. A ngaitu nih kan i fiang lai ti zumhnak ka nei. Cuti si ahcun question he tawi deuh tawi deuh tu in hin kan van hal ko lai i kan question a van tam deuh a van sau deuh ah hin question a sau ti hi a um pah tawn i a tawinak te tu in ka van hal ko lai. Cuti si ahcun next ah van hal ṭhan kan duhmi cu atu hi kan mipi nih kan ruahchan lengmangmi cu federal federal timi kong hi a si. Thaizing kip tu ah kan i ruahchanmi cu federal hi a si i cucaah cun hi kong he pehpar in hin nang zong nih zeitindah na hmuh ning a si timi kha federal union le federal state timi kong te hi mipi nih a ngaitu nih kan i fian deuh nakhnga a hnu ah a rak ngaitu zong nih kan i fian deuh nakhnga ding caah hin mah hihi thaizing kip tu ah kan neih ngaimi thil a si ruangah mipi nih kan i fian deuhnak ding caah hin nangmah nih na hmuh khawh tawk le na theih khawh tawk te kha vang kan chim ve dingin kan kan sawm. Oh, siseh, i a tuan deuh khan cun uknak kha kai chim i Federal Union timi Federal Pyithawngsuh timi kha atu kan Kawlram zongah khan Pinlung khan rak mah te khuakhan lairelnak kha rak dirh ka si ko. Sihmanhsehlaw Bucho Aung San a thih tikah U Nu nih a kan hruai i U Nu kha kha lio ah phahsa bala duh ko ṭha a rak si ruangah Aung San thih tikah amah nih khan a sa kha ai va tu kha rak si. Kha tikah khan U Nu hi kan zoh tikah mi dah an ti i miphun pi ruahnak pi i miphun te cu kan kut tang kan chiah ding hna si ko timi ruahnak kha a neimi rak si tikah tahchunhnak ah 47 ah khan Pinlung sacho cu an tuah i a kum i June thla khan zeitindah kan van remh chun lai timi te kha an van meeting kha June thla an rak tuah. Kha June thla an van tuah khan a hmai thla July thla ni 17 ah khan an thah khan an van theih le kha an van thah tikah khan Unu nih cun van cawn i September ah khan upadi pinya sin timi uchan thu ne khan an suai. An suai i federal mah te khan lairelnak ka si ti loin Unitary timi center nih a tlaihmi uknak khan an rak kan hruai i kha caah khan nin ni tiang hi hiti hi kan Kawlram a vun buaitertu hi ka ti tawnmi cu Kawlram rawktu hi ni vun kha cu ka ti lo nain U Nu hi Kawlram a rawktu Myanmar nainganzi khan cu amah a si ti hin atu tiang hin ka chim peng mi ka si. Cucaah cun hata khan kan ram uknak cu kong te kha hramthok ka van chimmi si. Federal Union timi cu tahchunhnak federal state ṭha te kan van hmuh si ahcun federal kong ah hin mah federal nih hin central cozah ah hin vuanci pathum hi i pehtlaihnak central cozah he kan nei ding ka si. Kha central cozah he hin cucu zeidah an si ti a si ahcun Naingan Chiazi Vuanci timi ramdang he pehtlaihnak ah khan tahchunhnak kanmah Chin State nih khan American kha kan duh paoh kan va pehtlai kho hna lo. Zeiruang tiah cun Pi Thawng Suh timi ram union chung a ummi kan si ruangah Central Naingan Chiazi hmun he khan pehtlaih in cachin in kha te khan American kha pehtlaih ding ka si hnga. Mah ca cun Naingan Chiazi Vuanci timi hi kha te khan kanmah tein kan tlai kho lo caah center in kan i tlai ding kan si. Naingan Chiazi hi Union chungah kan um chung paoh cun Naingan Chiazi Vuanci timi vuanci pathum chungah hin mah hi kan i pehtlaihnak ding ka si. Cun a pahnihnak ah tangka Manazi Vuanci hi center he kan i pehtlai thiam ding ka si. Zeiruang kan ti ahcun tangka cu kanmah state, Chin state nih kanmah tein a dang kan i ser kho lo. A phung zong si lo. Kha ca khan annih tang union chung kan um independent kan si ahcun mah cu phundang bu ai sinain union chung kan um ko ahcun tangka kha kanmah tein ser khawh si lo ca Banazi Vuanci kha cu kan hmunkhat ah kan i khat ding ka si. Cun a pathum pathumnak ah hin Kakuizi Vuanci ti si hi Kakuizi Vuanci hi zeiruang tiah cun union chung kan um si ahcun kha zu ram tahchunhnak ah Chin state hna nih hin federal state ṭha tlamtling te kan hmuh si ahcun mah kha kanmah Chin state nih khan army kha thar in ser a dang tein ser khawh si hlei ti lo. Union cozah nih khan union i Pi Thawng Su Tamaro nih khan state dangdang Chin state zong kha ṭawan kha defend ca van lak ding khi si cang. Wa te khin um i khakha ca khan kakui ziwan ci leikap ah hin cun union Pi Thawng Su center cozah he kan i tlaihnak kha i pehtlaihnak kha hi pathum hi cu a lo theih lo in vanna ziwan ci naingan che ziwan ci kakui ziwan ci hi mah te khan a um phung khi si. I cun kakui ziwan ci le hi tlawmpal van langhter ṭhan lo. Mipi nih an thimmi tamara nih khan a kut tangah vuanci kakuazi vuanci kha a khanh ko lai. Kha kakuazi vuanci tang khan sit u chi cho timi ralkap vialte uktu kha kha sit u chi cho ka um ve. Cucaah cun tamara tangah vuan kakuazi vuanci defense vuan kakuazi vuanci um i mah cu vuanci tangah cun ralkap vialte uktu mah kha um ko. Mah te khan Democracy ram i federal ram ah kha te khan a um phung ka si. Tahchunhnak ah kan chim si ahcun atu US nak hi kakuazi Pithong Suh Tamro khan um i kha Pithong Suh Tamro khin an nih tu khi cu an phunghram kha rak tha tuk i one two three ti khin an um ve hna. Sit u si chok pathum an um i khakha pakhat nih ana ting kho hlei lo. Mah te khan an phunghram kha rak tha tuk i pakhat nih ana ting kho lo i kha te khan um i cun raltuknak lei kong ah khan cun tamara nawl kha rak si ve fawn. Mah te khan phunghram kha rak thatnak cu si i hohmanh nih ana zong ka ting khawh a si lo. Mah te khan an kal i cucaah cu atu kan Kawlram zong cu atu ka chim bantuk in Federal Union tha te kan van dirh si ahcun tahchunhnak ah Sitthana choh timi Tai hmu tai hi panga hrawng an ser te lai dah tiin keimah pumpak hmuh ning ka si. Tahchunhnak nitlak lei, nichuah lei, chaklei, thlanglei, a lepai timi a laifang cun Rangoon kha taktak tein special time kha ser i kha khan um te dawh khi si. I kha kha Chin Chin state cu tha te kan hmuh si ahcun mah kha na nitlak lei time hmu nih khan a kan tlaih ko la. I khakha Union Army nih khan mu Pithong cu Tamro nih khan Chin state kha van tlaih ko lai nain mah kha ral ralkap nih khan anan nei ti lo. Chin cozah kuttang kha um ding kha si ko. Le an nih kha cu cozah riantuan bantuk khi an si ana nei thengmi khan si lo. Nan ral tuknak ral hna va thawhtu khan kha nan thei bantuk in ralbawi nih thil tampi an vui khawh ve mi ka si. Sinain kha ti khan Chin state hna kha cu no pan tan si thla no nih khan a van tlaih ko lai. Kha hna zong kha ana an nei hlei lo. Cun kha kha sit than ah cu tan hnu zong kha duh le Chin pa zong si ko la, duh le Kawl pa zong si ko la, duh le Kachin pa zong si ko la, kha cu an quality ral tuknak nih neih lai. Kha te khan Lairam zong kha Chin state zong kha federal state kan hmuh si ahcun kanmah tein ralkap kha dirh khawh si lo. Cun tahchunhnak ah nan hmuh bantukin US zong siseh khuazei paoh zong khi federal ram ṭha taktak ahcun anmah state in army an nei lo. Tahchunhnak ah tu ah Indiana state zong ah khan taktak tein tatmaraw timi khan an nei hlei lai lo. Ka sa thil kal ning ka si ko. Cun kan kha tikah phunghram kha um te lai caah phunghram ning te khan a kal lai i Chin state kha cu chungah khan palik kha lungchung bia kan nei ve te hna lai. Kha kha taktak tein kanmah Chin cozah tu tangah um ve cang lai kha mi cu mah te khan um ve ding ka si. Cucaah cun federal state timi le federal union kong ah hin mah kha a tawi fiang siselaw tahchunhnak ah central cozah hin vuanci pathum kan i hrawm hna lai nain a dang vuanci vialte kha cu kanmah te khan zei kan ti la vuanci sipuazi pehtlaihnak siseh zei dangdang pinyazi vuanci a dangdang kha kanmah tein kan i siam cang lai i vuanci pathum atu i central he a loh thei lo i pehtlaihnak kha pathum kha um timi te kha union kong ah khan mah te cu ka van chim duhmi si le cun state kong hna tahchunhnak ah kan Chin state te hmailei si ti bantuk te kha um te si ahcun mah te caah fiang deuh in kan van langhter lai si kai lawm. Se se kanmah kanmah kan Chin state kong zongah khan pehpar in khan mah kha zeitindah kan ram hna a van ṭhat teinak hna kan hmuh si ahcun zeitindah kan kalpi awk a si, zeitindah kan i hruai awk a si timi tete kha mah te kha tlawmpal te fianter chap awk na van neih a si ahcun mah te cu van kan fianter chih ko law. Chin State cu federal state kan hmuh tikah cun ti a ti. Se se luatnak kan hmuh tikah. Maw a si ahcun mah ti hi na van ka hal si ahcun atu kan ram hi kan zoh tikah Miu Tawhlanzi le NUG le CDF pawl le tlangcung hriamtlai nih kan i tinhmi te hi van chung van lut sila ṭha hnga ma. Ṭha ko, ṭha ko. Si ahcun si. Atu ah Kawlram cu ralkap nih an kan uk ning le an kan hruai ning cu hi tluk bak in kan harsat ning ka si. Tahchunhnak ah kan ram an hong an kan thah an kan nawn hihi cu zapi theih tikah a zei paoh siselaw Kawlram ralkap uknak cu a din dih cikcek ko cang seh tiah tikhan Min Aung Hlaing nih ana van ting hnu ah pauchuah dothlennak le NUG le tlangcung hriamtlai pawl kha hmunkhat ah kalpi si. Kha an i tinhmi cio cu ralkap uknak hi a hram i bongh bak a si ko. Cucaah a hram i bongh a si tikah cun tahchunhnak ah hriamnam cio bak khan a hram i bongh a si te lai caah zeitin hla thil um te la ti ahcun NUG cozah nih khan an an fit taktak lo i ka Kawlram kha an ṭhing khawh lo si ahcun kan ram kha buai thlak tak ding ka si. Mah le duh cio khan hriamnam tei a van si tikah cun duh ning khan khat khan cozah NUG cozah an fit taktak khi a rak hau te ding ka si. I an fit taktak lo i Kawlram an ṭhing khawh ti lo i Kachin nih ka Sian nih a cutin khatin rak au cio si ahcun a buai tak ding si caah hi zawn te tu hin cun ruah a ummi cu NUG cozah hi an fit taktak khi hau ko. Khati an fit taktak si ahcun kan ram kha thlaruk maw kum khat maw ti bantuk hrawng kha caan karlak cozah khan van tlaih lai i kha caan karlak cozah an van tlaih ah khan cun atu i ka chim bantuk khan atu lio i Chinland Council hna hi khi tikah khin hman te ding ko a si ko. Tahchunhnak atu i ralkap kan thuk hlan ahcun Chinland Council kan dirhmi zong cu rak dirh chung khi si timi te hi zawn ah van i fiang hna seh ti ka duh. I khi tikah khin kan ram kha tahchunhnak ah NGU cozah nih an ṭing khawh lo si cun independent cio kha van au cio nak ka si kho ding ka si. I tahchunhnak kan lak si ahcun Soviet Union thawk ka 19 hrawng i a rak cheh dah bak kha kha bantuk khan kan ram si khawh dawh kha si i a si ahcun te kha independent cu a ṭha tuk ko cu teh ti kha minung hmurka um hnga nain mah ka te kha kan zoh tikah a biapi cu hi zawn ah ka aupi pengmi cu CNF hi an cah taktak ve hau ve kha tikah kan chim. CNF an cah taktak lo cun tu kan theih bantuk in ZRA te hna sisa seh cun pengtlang dang zong va si ko seh cu pinah atu AA pawl he Balewa ke an kan cuhmi si ve tikah kha tikah CNF hi an cah taktak ve tu i CNF nih an van tlaih khawh ve si ahcun independent kan va si zong cu a va ṭha tuk chinchin mu. Asinain kha ti khan thil hi a rak kal thlu ve lo i kha CNF an cah ve tung lo si ahcun kan Chin State hi pathum hrawng ai ṭhen ding khi si hnga, vaivuan ding khi si. Kha ca khan atu lio hin atu lio i i timhlamhmi NUG nih ṭha te Kawlram a ṭhing khawh ko si ahcun hmailei kan ram ah hin union kha i timh kha si lo mu independent kha timhmi si lo ca Pyithawngsuh kha i timhmi si ko ca kha Pyithawngsuh i timhnak ah khan cun NUG cozah he an fit taktak kha hau le cucaah cun tu ka van chim duhmi cu NUG cozah an fit lo i an ṭhing khawh lo si ahcun Kawlram kha ai ṭhekdarh ding a si hnga. Ai ṭhekdarh tikah khan Chin State te kanmah tein independent cu a ṭha tuk ko cu te ti a si ko bu zongah atu ka chim bantuk in CNF i an cah bak lo ve lo si hrat ahcun kan ram atu kan chim bantuk in te te le pengtlang cheukhat mu hi pawl le hna hnok ding kan ram Chin State man pathum hrawng man khin ai ṭhen ding khi a va lo te ding khi si. Kha kha cu a si bak tinak si lo mu. Hmuh chung a si cucaah cun CNF hi kan ral Chin ralkap hi biatak te an cah i cuticun kan Chin ram caah hin biapi tak an si timi atu keimah zong nih ka van aupi lengmang mi ka si timi te kha Cuti cu ka van sim i a herhnak a zawn te a si a herhnak tete um si te ka van let ṭhan te lai. Siseh, kan i lawm. Cuti si ahcun biahalnak a dang ah khan van len rih ko usih law atu lio kan dothlennak he pehpar in atu lio cu dothlennak kan tuah cuahmah liopi a si i sihmanhsehlaw hmailei ah zeidah a cang kho timi zong ruahmi zong na ngei ve lai caah khan cucaah cun atu lio i Nui U Taw Hlaing Yi kan ti cuahmahmi hi mah hihi ni nikhat ahcun teinak cu kan va hmu te ko lai i khi tikah khin Kawlram Kawlram level in siseh, kanmah Chin State level in siseh, a dang Tainta level zong siseh, a hlei in kanmah Chin State level zong siseh law khakha zeitindah teinak kan hmuh khawh hnu ah khin zei thil hi dah a cang kho, kan buai deuh te sual hnga maw timi bantuk kha zeitindah na cuanh ning le na hmuh ning a si. Cu thil cu zeitindah atu bantuk atu lio te ah hin kan i ralrin awk hna zong a si timi te kha mah te kha van hal kan van duh. I cute cu na thinlung ah a ummi, na hmuh na cuanhmi, na ruahmi te mipi sinah vang kan share dingin khan kan van sawm ṭhan. Aw si, mah khakha cu tu khan ka van fianter pah cio cang ko nain mu van van chim ṭhan ka duhmi cu atu ka chim bantukin ralkap uknak nih hin nihin ni tiang hi kan harsat vialte kha cu zapi thei si i kha caah khan mipi siseh, tlangcung hriamtlai siseh, Kawlpi zong nih khan siseh, an duh bak ve ti lo i Nu Tawhlanzi timi nih hin ai timhmi cu Federal Union kha si ko. Kha Federal Union a si tikah atu ka chim bantukin hriamnam in teite cu a van si lai i kha hriamnam i teite si tikah khan atu ka chim bantukin NUG cozah he an fit taktak cu a rak hau ka tinak ka si. Cu pinah kanmah Chin State zong kha Zazi cozah an van ve tikah khan kha Chin cozah nanmah ca zeitin caan karlak cozah nan dir lai timi zawn kha zawn te um i Chinland Council kha a rak herh bak. Kha Chinland Council nih a herh baknak zawn te ah khan CNF kha a biapi in hriamnam in kan ram cu tei a van si tikah kha caan karlak uknak khan CNF hi a rak biapi tuknak te khi a rak si. I cuti lo cun atu kan chim bantukin a ṭhenṭhen ding khi kan si ve caah CNF hi ho pengtlang kan va si cio zong Mindat si zong Falam si zong Tidim kan si zong hin hihi kan ram hmailei kan ram zawnruahnak taktak an neih si ahcun CNF hi hin i funtom cio ah khan khakha a rak ṭha tuk. Tahchunhnak ah khati funtom lo cun anmah zong ca zong ṭha hlei lo. Kanmah ca zong ah kha tu kan chim bantuk a si. Cun funtom ka rak herh taktak mi si. Hi zawn te tlawmpal ka van langhter duh ṭhanmi cu tuanpi ah ka rak timi cu atu pengtlang hna hi hriamtlai kan dir lulh hna hi ngakchia lentecelh lo ti zong hin ka rak ti pah bal ding. Na chim duhmi cu atu kum hnih kum thum kan van lut cang i zeidah kan lawh ti kan zapi nan thian kho cang caah. Cucaah cun an hihi zeitindah kan remh khawh la timi kha kan hau ngai kanmah Chin atu kanmah Chin kong ka van chimmi si. Atu vawlei cung ah hin ka rak ti tawnmi cu sit u si choh a fit bakmi minung pahnih nakin a fit lem lomi pakhat nih khan ral teinak ahcun mah khakha santlai deuh timi ral lei kong dothlattu pi pawl nih hin an chimmi ka si. Cucaah cun atu ah pengtlang kip in khuaman tete ummi le khan nih cun zeitindah zei kan ti la ral cu kan tei khawh la. Hi na thei bantukin kannih Chin cu holh phunphun a dangdang kan um lung cu kai rual ti lo cu mu. Kha caah khan ralkap tinṭan ṭha te kalmi army step te kal khomi CNA bantuk minung thong hnih le cun tinṭan ṭha te kai liomi a chekhan lawng kaimi CDF pengtlang mu thong nga nak hmanh khin comment pakhat bak a simi CNA thong hnih nih ral an tei deuh ding ka si. Mah khakha thil kal ning si hi zawn hi zawn peng pengtlang support support pawl zong khi ka zoh tik hna ziah mah hi upa pipi an sian theih ve ko lai nain khati va chim cu kanmah nak ka thei deuh mi si tikah zei ruang dah hi atu tiang hin biatak tuk pengtlang lei hin au hnga timi hi ka khuaruah tu ka har. Ziah kan Niwin cozah Niwin nih hi tluk ralkap ni ni tiang a kan veimi bawmhnak ding ahhin a cu pengtlang in cun a ngah lo timi hi atu ah a kum thumnak si a lang cang. Cucaah mi hi comment pakhat deuh i kan dir hrimhrim kha a rak hau tuk ci. Atu hi ka tu ka van chim duhmi Chinram kan Chin i Chinland Council te hna dirhnak te ding caah hin hi te hi rak biapi tuk. I Chinland Council hi atu bantukin CNF an van cah i zapi te hnatlak si ahcun NUG cozah a van kai bak i caan karlak kha thlaruk ma kum khat ma zeitik zat tin kha cu atu ah fian um lo kha chungah khan caan karlak khan Pi Thawng Suh timi union kong kha phunghram kan van suai lai. Tahchunhnak i zawn van peh ṭhan ka duhmi cu federal state kong Chin state kong ah hin atu Kale ka baw hrawng khi atu CNA le KKG pawl ka hmunhma ṭha tein lak khawh a si ahcun khi hrawng cu Chin state chungah kan khumh khawh ding ka si. Kan khumh khawh ahcun atu ah Chin state hi zeitluk in dah hmailei ah khi nih khin kan dirhmun a fehter lai timi kha a lang. Khi zawn Kale baw hrawng khin facang si, zinan si, tlawngthing si bu khi Chin state ca kan kan Chin state ca kan tungpi khi a va si te ding khi si. Cucaah cun atu ah KKG timi Kale Kabaw hrawng i kan rifen Chin rifen pawh ralkap pawl le cucun CNA pawl biatak te hi tahchunhnak ah Chinland Council dirh tik i khi zawn ah fek te hmunhma an lak khawh si ahcun Chin State kha hmailei ah cu hlan ah nekmi rak si hmanh na selaw khi tikah cun ram state thangcho te kan si te hnga timi te kha a biapi cu Chin kan proof hrimhrim kha rak hau timi te hi atu ah hin thar in chim ṭhan ka van duh peng. Zeiruang ti cun atu ah ralkap kha thlongh kan duh bawmh kan duh cang tik hna cucu a pengtlang le cun atu tahchunhnak ka chim cia cun hi ka chim tawn kan duh le ka ti ko na si. CNDF CNO hna khi aziah Chin Army a um cia ko mi zeiruang dah ma ca a dang tein CNO hna cu an dirh ve. Ziah hi zawn hi atu ah anmah upa zong nih an chim le CNF hi cu kan duh ko nain cutin khatin an ti. Hrokhrol bak si cu ma cucu. Mah cucu an kaa cu an chim ko nain an cal ah a lang le an duhnak khi mu. Khat ti kha ca khan atu ah kan i pru si cun caan karlak cozah tikah hin ka le ka bo hrawng siseh zei dangdang hin kan sunghnak ding khi tam tuk. I proof te i kan um khawh si ahcun Chinland Council chungah khin zei kan ti la Chin State caah khan a hram biapi taktak cu kan bunh khawh te ding khi si timi te kha a zawn ah ka van chimmi chungah khan a tling tu dek ma. Hika zawn ah hin biahalnak te hi Joshua Joshua nih a van halmi te hi ka van in hal tuah lai i atu lio kan biahalnak chung te a van si caah maw. Ka han a van timi cu mipi tam deuh hmuhning ah NUG hi Federal State Union an duh taktak lo. Democracy tiang lawng an duh i centralization system in kal an duh deuh. Anmah Anmah lak zongah a buai ve PDF zeimaw he zong an buai timi hi a hmuhning zeitin timi hi a biahalnak si. Cu khawh cun a tang deuh ah a van pehmi zong hi Federal State Union ahhin state nih ralkap le palik aa neih khawh lai maw? Cun state nih ramleng company a auh khawh lai maw? Cun ID ram Sinaka neih khawh lai maw? ID ram. ID ram Sinaka zeidah si Sinaka neih khawh lai maw? Hi hna pathum a biapi tukmi a neih khawh lo ahcun a dang a ṭhami zeidah a um? Zeidah zeidah kan duhpiak? Please answer. Nak he. Siseh, mah kha kan hal te a ṭha ngai. I NUG cozah hi cu hlan ah ralkap cozah nih a kalpimi a thluak le unu te nih Kawlmi rumi ṭiwada ngeimi nih an kan kalpi pengmi khat te kha kan neih tikah Laimi cheukhat hi mu kan hnulei zong Kawl huat zawtnak tiah kan ṭial. Mah a kawl paohpaoh hi an si lo timi kha kan fian hau ngai. Tahchunhnak atu bu na ka te hna zong nih khin Federal Union ṭha te state kan region te kan ram ṭhangcho lai an ti ve le maw tu khin bia a lang ko. Cucu zong siseh cun atu a van chimmi zong kha dik ngai. NUG cozah hi a chungah khan atu kan chim bantuk unu te hna ruahnak a neimi zong khi an um pah hrim ko anmah cozah chung khin. Asinain a tam u cu Federal Union kha an duhmi kha si ko. Zeiruang tiah cun kha chungah lutlai kha tlangcungmi kan si ko hna cu deuh in kha ca kan tlangcungmi kan si ko nain zumh lo awk cu um tuk lo ka ti tiin ka ruah. Federal kong kai le bang ahcun vuanci chungah kanmah Dr. Lian Mung Zakhong zong cu van um ve tikah hi zong hi ruahchan awk cu ṭih tuk awk le hi cu um lo tiin ka hmuh. Kha caan a biapi belte cu tahchunhnak ah CNFA hi CNA hi an cah i Chinram hriamtlai bu timi aiawhtu khawh an rak ti an kan pompiak khawh hna kha NUG nih a rak biapi tuk ve. Cun atu i van chimmi Chin State nih khan Federal State chungah Union chung kan um si ahcun atu ka chim bantuk khan ramdang pehtlaihnak ka ngah lo. I khakha tu kha American company hna kan au duh hna si ahcun center vun Naingan vun ci center kha he kan pehtlaih i khan khati pehtlaih hnu khan kan ram ah khat kan thudir khawh ka si. Zeiruang ti cun independent kan si lo ta union chung kan um dih ko si ahcun a zei bantuk zong khin kanmah nawl khan pehtlaih khawh si lo timi te kha zawn ah van langhter ka duh. Cun ka van chim ka van chim duhmi si ralkap kong tu khan cun tu zong ka chim ko le tuan deuh khan Federal Union timi phunghram nih khan a nenh ko cang caah Chin state nih khan kanmah state nih army timi ṭamraw kha ser khawh phung zong si lo. Palik tu kha cu lungchung li pawl kha cu kanmah Chin state government nih khan kuttang ah amah tuahmi Chin state cozah nih khan lahkhah pekmi si lai. I atu i ralkap tu kha cu kan ram ah nitlak lei Thana nih a van tlaihmi ralkap pawl kha cu Chin state cozah nih tangka lahkhah pe fawn hna lo central a pek hna lai. I kan palik lungchung li tu kha cu Chin cozah kuttang an lai Chin cozah nih lahkhah a pek ding hna ka si. I ka Chin kha palik zong kha Home Minister mipi thimmi Chin state i mipi thimmi PKG vuanci tangah khan an um ve ding khi si thian. Te khan um le palik kha lungchung ji kan nei lai nain federal dik taktak si ko ahcun Union Army nih khan a van kan tlaih ko lai. Kha atu ka chim bantuk Union Army zong nih khan ana kha atu ralkap nih an kan ti bantuk a ngah lo cu. Chin State cozah tangah khan an um ko lai timi te khai zawn ah van langhter ka duh i cucaah cun hi zawn te hi tam u nih hin hlan lio ah Mirang nih an rak sermi ralkap kha Chin Tenakan Tazin le Kachin Tenakan Tazin tiin ralkap rak rak dirh kha si. Mirang nih an rak kan dirh piakmi si. I ka kha independent kan van hmuh bak khan Federal Union cun kan kal ti lo le Unitarian unu nih a kan kalpi tikah khatining khan ralkap kha le Aung San nih Tamaraw rak phuih ning kha khate khan an kal ṭi hna i command pakhat ngaingai ah an rak um lo. Khate khan an um Mirang ser ning khan an kal tikah ral ka van thawh tikah cun an lung kha a hung dong ve. Kha tikah U zong nih khan Chin tazin pawl hna kha a van nawl hna ti khan a van um i zeiruang ti cun khakha Mirang nih rak sermi kha ning khan an kal federal ram a si lo caah khati khan an rak kal caah a si. Khakha khati ning nain tu cheukhat nih hin Chin State kan hmuh tik army he Chin State Army kan nei lai ti an ti. Amah lo cu khakha cu phunghram um ko ti lo. Tahchunhnak ah CNF hna hi Chin State karlak te i tahchunhnak ah Chinland Council karlak hna khan cun hriamnam ngan cem tiah a ti hmat piu si ko lai nain Federal Union tha te phunghram van ser i kha tikah state tha te kan van hmuh cun a CNF pawl zong hi an hriamnam an chiah lai i party pakhat khat Chinram cozah ca ma party zong an dir kho se ka cu ka thei lo le khakha an dihlak cun si lo pakhat khat zong nih cozah an dir khawh i party chungah khakha an thim hna si ahcun cozah an tlai ko lai an thim hna lo si ahcun Kha ka cu chim awk ṭha lo le kha te khan a um te ding khi si ko. Le hi zawn te hin lunghrinh awk le ri awk um lo cun tuan deuh zong ah ka rak chim tawn le Federal Army tua Chin State kan si tikah army kan nei la timi hi a phung zong khi Union phung ah kan um lo le atu kan chim bantuk in kan tlai tawn cem ah van zoh si lo atu i India ram zong khi zongah Mizoram zong ka zoh si lo Mizoram khi chungah army kha an ser ve lo cu palik kha lawng kan nei ve mah te khan Assam nichuah lei Sitthana Chautan timi Assam Rifle nih khan a van tlaih ko cu. Khi bantuk khin hmailei zongah kan ram Chin State ṭha te kan hmuh si ahcun nitlak lei tainhmu nih khan mungzua maw si maw khuaze maw si thei hlah mah khan an chiah te lai khan nih khan ralkap kha lungchung zi men khin an kan bia an um lai i tahchunhnak khan ah khan India nih maw pakhat khat nih maw an kan tuk si ahcun anmah nih khan ṭawan an lak lai Laimi nih khan kan la ve lai lo. Tahchunhnak ah ZRA hna nih hna kan hnawh hna selaw tahchunhnak ah tu ka chim bantukin Chin State phunghram te ṭha tein Union nih an kan pek cang ko mi phunghram te um lai i kha tikah khan ZRA hna nih hna an kan hnawh si tu ahcun Union Army nih a phomh cang lai. Aw mah te khan hmailei ah hin kan dir te ding cu si le atu ah van halmi zawn chung khan ramdang he pehtlaihnak ah khan kanmah tein Chin State nih direct in American kha company kan au kho hna lai lo. Cun Central Naingan Ci zung khan ka ti khin cachin in hong ding ka si. Ti kha zawn ah ka tawinak in ka van thian der si ka lo. Si. Ka zawn ah Biang kan halpiaktu Joshua Z. Za Khe Thang cungah siseh ang kan letpiaktu hika hin kan u kan pa Pu Sang Ling cungah kan i lawm i nang kan leh ning a ṭha hringhran. Hika zawn ah hin biahalnak a si lo natein nang zong CNA, CNF a dirhkamh bak vemi na si i hika zawn ah hin zeidah kan dirhmun, kan sining hi a si timi te hi cuaithlainak ah kan van hal tuah lai i hika hin Solomon nih ca ṭialmi te hi kan van zoh tuah lai. Solomon Solomon Sawmhal timi nih a van ṭialmi hi CNA CNF hna nih hin Falam, Tidim, Mara, Matu hna hi an zate in hawikom hna sehlaw pengtlang CDF cu a lulu in hmunkhat hruainak tangah an um ko lai ka zumh ko a ti. Hi comment a pekmi he pehpar in hin zeiruang ah dah Falam, Tidim ti bantuk a dangdang Tawngpaing lei ti bantuk zong CNA tangah a ummi an um ko natein zeiruang ah dah CNA hi Chinmi aiawh timi ah hin an pom khawh lonak a si. Zeidah hruaitu leikap in an chambaunak a si? An chambaunak a um tiah na hmu maw? Hi zawn ah hin Chin miphun vialte lungkhat hmunkhat te ah kan thinlung ai fun khawhnak ding ahhin zeite hi dah an hrawh a hau i zeitinte in dah leadership an lak ahhin a ṭhat i cuticun Chin miphun dihlak nih hin cohlan khawhmi an thinlung ah cohlan khawhmi ahhin a can hnga timi te kha cute zawn cu na hmuhning zeitindah a si timi te kha hi comment a pekmi he pehpar in hin kan van hal duh ko. Si. Kannih Laimi cu kan theih bantukin Mirang kai hlan ka cun khuazei ah dah ti khi ti man min dat um ti zong kan Hakha lei Thantlang lei kan rak thei lo cu kanmah hmunhma cio te khan khan mah le carei cio te khan ram bawi an kan uk le mah te khan um tikah siangbawi te an van hong i siangbawi te nih hin Baya ka ti tawnmi cu tahchunhnak ah atu Lautu peng hnaring ah khin siangbawi te kha rak phan hna selaw Lautu ca le Lautu kha atu example ka hei pekmi si mu. Mah kha Lautu ca kha Chinram an kan chung ahhin rak kan cawnpiak hna selaw kha Lautu ca kha kan dihlak tein rak cawng kho selaw khakha i purupnak cu um ko hnga. Atu cu khakha si ti loin siangbawi te nih khan vei ah an mission rianṭuannak a olsamnak ding ah tiah an phaknak khua Halkha, Falam le Tidim ah khan an van phak hmasa tikah an phaknak hmun i khua le ram i an holh kha caan an kan cawnpiak. Hi an kan cawnpiak tikah Tidim ca dang Hakha Falam ti kan a dang tein kan cawnpiak tikah khan le khakha tuni tiang kan i zoh tikah cun Hakha Falam Tidim timi phunpi phunte theng kan um le cu te khan kan van i ruang tik hna hin nah tete ka um peng ti kha zawn ah kan fian hau le tahchunhnak ah atu ka chim bantukin siangbawi te nih khan Tidim ca lawlaw si ko seh, Tidim kam hau ca lawlaw ka si ko seh, asilo Hakha ca lawlaw kha kan cawnpiak hna sila khat khan Chin ram thlanglei Laitlang vialte khan khatin rak kan cawnpiak hna sala atu bantukin buainak hi cu kan um hnga lo. Kan siangbawi te nih an palh bak ka ti ko na bu in an palh thlu ve lonak cu anmah mission rian an ṭuannak ding ah Halkha ca khan Tidim peng ah thawngṭha va chim le vei kha harsa ve. Kha caan anmah Tidim caan an rak cawnpiak ve hna le aw kha tete kha a rak si ruang te hin kan i purup lonak si. Cucaah atu zong hi ti ko seh CNF cu ṭha tein an rak kal ko cu kan hnulei zong ah caan ka rak ṭial i CNF ṭha tein an kal ko mi kha zei ruang dah ai rawk timi zong cu kan van fian pah cio ko le. Khakha ai rawk tikah le Nihin ni ah an kalpi ceumau i nihin ni ah cun Chinram hriamtlai cu ṭhawng cem can si ve ko cang. Asinain miphun dang tete nih khan rem lo kha kan um. Kha kan nahchuahnak kha zeiruang tiah cun kanmah le kanmah timi kan i veihnak si. Atu tahchunhnak ah Halkha CNA hi an lungput kan rem hna lo ti kha si ko cang cu mu tawinak kan chim cun. Kha te khi chim duhmi cu kan rem lo timi a si zawn te khan rem lo timi theng kha hruaitu kha sawh si cang. Hruaitu hi kan zoh hna sin taktak ahcun ti ko selaw ka chim tawn. Kan Kawlram Chinram hmanh sim kan Kawlram level ah minthang an si ko hruaitu hi. Ram tam tuk nei mi an si. Revolution kong ah tam tuk nei mi an si cang kha van zoh hna si. Kha ca khan atu ah Pu Zing Cung si ko seh, atu bantukin ralkap training he ningcang te a kai cuahmah mi si. Ton in mi tam tuk nei ve cang cu. Cu pin ah Dr. Lian Hmung Zakhong cu nan thei bantukin Kawlram politic hmanh ah minthang pakhat si. Kan te khan a dang tete pawl zong khi ton in mi ṭha tein nei anmah hlei khin a dang ka tuah mino mino thangthar ka van chuak na sile pe thil ram an nor kho deuh lan a si kho lo khi zong khi an chim sawh le si. Zeidah ai lo tiah cun paihbuan chung i khuazei maw dek dak dek dak ti ah hi pa cu mi tek viar hna lai ti awk deng in mino nawn te kan van chuah i one two three an teng bantuk hna khin zong kan si kho men cu atu mi thar hna mino an i phit timi zong khi van ti hna sala taktak ke cung si ji nai ngan hi rak ti chal tuk le khang fiang an ton in mi nih um ve lo ahcun cuti hlei cun ram an nor kho hlei la lo cu. Cucaah cun atu ka chim duhmi cu kan kan i pumkhat lonak ko cu kan siangbawi te an kan dawt ko bu cungah an rianṭuannak ruang te hin kan lungput lonak a rak chuahnak te tu ka van chim i cun hi pin ah hin CNA le CNF zong cu ka chim bantuk khan Tuan deuhpi ah khan an rak i palhnak tete cu um ve len ko eh kan ralkap pawl nih mu. Asinain khakha cu vawleicung pung si. Atu ah hruaitu dirhmun an van dir tikah cutipi cun anmah hlei cun an um lo ti kha ka hmuhmi hna an si. Sinain kha an dihlak in ka ti ve lo mu. A dang a tang deuh kha cu zei a chung kha ka thei thlu ve lo i hiti pumpak le keimah nih ka hei hmuh ning hna cun Kan hruaitu tuk i tlangcung hriamtlai zongah zeithei annih khi atu tlangcung hriamtlai pawl kha meeting zongah atu ah hruaitu deuh le chimrel kho deuh cun kanmah Chinmi kan rak si ko cu. Atu ah Salai Thla Hai te hna Salai Pu Zing Cung an si zongah khi a din tuai lomi an rak si ko cu taktak lo cu. Le hihi cu kan miphun timi cu nahchuah kha si timi kha kan i fian hau. Nahchuahnak kan neihmi te hi tuah lai timi ai timi paoh paoh pawl hi tlawmpal cu a tang kan i phah ko ting ka ruah ve nih cun. Kan i phah ko na te khan miphun dang deuh nih hin nahchuah ah khan atu ah awlnak ka chim cun Falam nih hi ti ko seh CNO nih nih khin mindatnak hi phone in kha CNA dirhmun nih cutin a si timi le a chungah um dingmi hi khi beng khat ti sei khat ti ka si dawh si ko caw le mah ka kan duh le thei ko na ca si a si ko an ti ko la anmah le mah chungah an i chawnh dingmi hi an kar le an mit au khan a lang tuk ko cu an biafang an chawnh lio hna cu ka thei na lo e kha ti kan siizung ti an rak tuah ti kha lang cu. Kha kha zei ruang ti cun nahchuah ka si ko timi te kha kan i purup tu ahcun tu ka chim bantuk khan Chinland cozah kan dir te tikah hin kan i purup lo si ahcun NGU cozah pi nih a van tlaih chung karlak khan kan ca sungsung hmuh timi kha kan nei te ding khi si. Cucaah CNF hi a cah taktak i Kalay Gangaw hrawng i KKG defense pawl le CNA hmunhma fek ṭhup khi an dir an kan tlaih piak tikah cun Chinland Council dirhmun kha le NUG sinah khan a fek lai i hmailei ah Kalay Gangaw area hrawng Lesa chung vialte khan ram si ah Chin State si cun khakha hlawknak tam taktak kan hmuh ding si. Atu bantuk i a dangdang cio i CNA thazaang an pek lo si ahcun anmah ca zong ṭha lo. CNA ca zong cu ṭha ve lo cu khat ti khat ti khan thil kalmi si la hi zawn hi cu nah chuah ah ka rel ko. Nah chuah si cucaah cun hi te hi an lung put hi an rem lo sin ah chung zong ka ti khi cu a herh taktak sin hi lungput Chinmi pawl hriamnam tlai tlai pawl lungput timi ca zong ka van ṭial ṭhan te lai ti ka ruah. Ya cun mah ka cu ti lo cun cutin khatin CNA hi an kan deimi hi nah chuah ka rak si ko le an lung kha an i rep ve hau. Kanmah zong cu rep awk tete ummi cu kan i rep ve hau ve ko timi kha ma cu te cu ka van chim le a fiang tak ma. Si si a fiang ngai ko. Se kan Laimi dirhmun kan Chin State dirhmun van zoh tikah hin na van chimmi chungah hin a van tla ngai ko rua tiah hin kei zong tlawmpal cu ka van ruah mi a tlangpi huap deuh cu van si ve ko. I si kan i lawm. Cuti si ahcun biahalnak dang chungah khan kan van lut ṭhan lai i atu kha church chairman zong ka ṭuan. Na ṭuan lio a si. Nan Khrihfabu ah kum li kum nga na van ṭuan cang i biaknak lei zong ah ai pemi pakhat, upa pakhat na si i cucaah cun kan ram dothlennak kong he atu lio dirhmun ah biaknak lei kap zong in tlawmpal te van lut tuah u sih law na hmuh ning tu lio ah upa pastor te zong nih chimceih biaruahnak zong um pah lengmang mi a si i mah chung te zongah nangmah zong kan pa pakhat na si bantukin na ruahnak zeidah a si na hmuh ning timi kha van theih le van hal kan van duh ve. Mah cucu biaknak kong he pehtlai in tulio kan dothlennak ah pastor te an si ah atu lio ah kanmah Chin miphun ahcun institution ah a ngan bik kan ti si cun CBC USA a si zongah a chungah a cawlcangmi atu lio kan dothlennak chungah an cawlcanghnak ah siseh zeitindah na hmuh ning a si? Biaknak ah biaknak nih hi bantuk ramkhel ai ai paih tikah hin paih awk zong ai paihnak hmunhma zong a um i sihmanhsehlaw atu kan van in hal duh ka van in hal duhmi cu dothlennak kan tuah tikah hin boundary hna kan lonh deuh sual maw? Kan ram le miphun ca rian kan ṭuan kan ti tikah hin zei hi dah kan ralrin awk te deuh zong a um tiah na ruahmi a um timi le cun cheuhra cheukhat kong te pawl zong ah siseh zeitindah na hmuh ve ning a si timi te kha mah pahnih te cu na hmuh ning nan kan van share ding ah khan kan van sawm. Siseh, kei hi atu ka chim bantukin Baibal siang ngai cu ka si lo natein Pathian dawtnak kan ti lai cu kan chat ah hin kan Lai Pathian nih hman evangelist an dihlak bak khi kan sawm hna. Kha tuk hruaitu dirhmun cun kei kha zanchiat te nga cha cu kum a kum kum bak si tikah hi zawn te hi tinak ngaingai khi chim awk ka thei lo natein kan Baibal nih hin Pathian nih hin a van a kan fianternak hi kan Baibal dirhmun hi keimah nih hin kai fiannak te hi Pathian nih a ka pek ve rua timi mu pumpak hmuh ding te kha ka van chim duhmi si ve. Cucaah cun biaknak le raltuknak kong ah cun van chim ka duhmi cu kan Baibal kha pahnih um i Biakam Hlun ahcun khatte-le beel an bengh cun va beng ve ti si ko cu mu. Asinain atu ah Biakam Thar ahcun khatte-lei beel an bengh ahcun khatte-lei kha vai chit ti rih. Na angki leng an chuh si ahcun a chung kha va pe ti. Le khatin siate na ral va daw hna ti rih. Vawleicung biaknak nih an zoh tikah na ral va daw hna timi hi kan biaknak hi an khuaruahharmi a si. Ral dawt taktak cu har tuk cu mu. Mah kan ummi ca cun tahchunhnak ah atu kan ram kha Kawl ralkap nan theih bantuk an hman riangmang i mah cu kan inn le kan lo an kan khanghpiak cu pinah an kan thah mi kha Buddhist biaknak khan Khrihfa biaknak ah luhter an kan duhmi hi mah cucu kan doh ding hrim si ko. Kan Bible cu tu ka chim bantuk khan Hi nih Baibal nih a duh lo van ti ding kha a tam tuk. Nawlbia pahra zong kha tuah khawh si ahcun ti si i nawlbia pahra kha pakuan tuah khawh zongah pakhat te an tuah khawh lo cun ai tluk ai tluk hna lo ti si. Nga pak nga pakua kha nga pakhat nih a thuci khawh hna ti si. Cucaah cun nawlbia ning khan hohmanh nih hin zei kan ti la zulh khawh kha si lo caah Jesuh Khrih nih a dawtnak a vel in khamhnak a kan cawnternak kha a si. Khakha zumhnak kha biapimi tu ah a si. Tahchunhnak tu ka chim bantuk khan khattale bel an beng ahcun khattale vai chia dih kan timi kha kan Baibal nih a kan fiantermi kan i fiang ngai hau ting ka ruah. A chim duhmi cu ralṭha tein dir, fel tein dir timi kha a biapi cu si ko. Acu khattale bengh i khattale vai chit zong cu a herh hme maw ti minung sining si hnga. Tahchunhnak kan lak rih si ahcun na fapa ralkap nih a upa an thah le kha a si le a naupa that ding ti ding kha a kal ding si lo cu mu. Kha ca ni zawn ti hi kan Bible nih a kan fianternak hi kan i fian ngai ah kei kei cu ka duh i cuahcun cheuhra cheukhat in raltuk ding si lo timi zong hi cu khalawng kha i tlaih ding si fawn lo. Atu kan ram ah an hon diangmang i an kan thah an kan nawn diam mi te hi zoh tikah cucucu Satan nih Satan rianṭuannak kha kan doh ding pei rak si cu. Hihi Satan rianṭuannak si ko cu. Satan rianṭuannak kan doh bak ding kha simi ca cun pastor te zong nih an i thlak i Satan rianṭuannak kan doh ding kha si. Atu ah tahchunhnak ah CBC USA nih hin biatak tein van i thlak ve tikah a ṭha tuk si ko. Satan rianṭuannak kha kan doh ding si ko. Asinain hi zawn te ah chim ka van duhmi cu hi an i thlakmi chung ah hin hriamnam cawknak phunphai ah hin zei kan ti lai kha chung i pastor te nih committee in dir kha hriamnam cawtu i committee kha ka duh bak lo Jerusalem in ka pom lem lo. Asinain tangka kawlnak tu khan cun i thlak ve ko hna seh. Nang hriamnam cawknak kan Chinland kha lap CNA ma khakha civil mipi nih khan tawan la hna selaw ma khakha ka duh. Cucaah cun atu ah ti ko selaw an van chiat cu ka sia. Atu ah hriamnam kong ah khan chuahsualnak ka um tikah khakha na kha pastor te nih hriamnam cawknak ah an thlak ding si lo timi keimah pumpak cun ka hmuh i tahchunhnak ah minung cu sualnak he kan i ṭhen kho lo. Ni ni khat chung i kan van chuah tikhan sualnak he a ṭhen khomi kan si lo. Ta kan Bible ning in mu. Tahchunhnak ah kha na vai chawhnak ah nungak tawk ṭha nawn na van hmuh i na lungthin ka nei zoh tikah cun kha zong kha kan Bible nih na sual a kan ti caw. Cucaah cun sualnak he hin kan Bible khi kan i ṭhen kho lo. Vei nih khan nawlbia pahra kha Farasi pawl nih zulh awk an i zuam len nain an zul kho lo cu. Jesuh Khrih nih thla na ti ko hna cu chungthu leng nan ti hna lai. Kha ca khan din nawlbia le kan Bible nih cutin ti va ti tik i i char pakhat lawng char khan a rak si kho lo i atu i ral tuknak le kan ralkap atu ralkap ralhrang Satan ral hi kan dohnak ahcun pastor te zong nih biatak tein kan au piak hna seh. Mah te khan mipi he kan doh ti i nate hriamnam kong tu khan cun anmah kha cu i thlak lem hna si lo ti kha keimah pumpak hmuhmi si. Atu ah ka van chimmi chungah tling lo deuh hna um dek maw te kha. Ka lawm. Se a ṭha hriamnam kong ahcun an i thlak lo kha a ṭha tiah na van chimmi a si i Kanmah leikap in hin kan ruah ahhin a ṭha pah, a hau pah tawn ve rua tiah ka ruahmi cu kong cu zeitin dah na hmuh tiah. van hal chap kan duhmi cu kanmah caan a phak ahhin cun zeitluk i kan va cawlcangh le zeilo zongah hin a ṭha ko ti ahhin Laimi tam deuh nih kan ruah. Sihmanhsehlaw kan ram a buai taktak deuh hlan te pawl dirhmun ah khan kan van cuanh a si ahcun kanmah kan ram kan vawlei kan hmunhma cungah biaknak dang nih kan cung kan kan ram te pawl ah an van rah i influence tuah an kan timh tikah kha bantuk an van cawlcangh deuh tikah biaknak lei in an van cawlcangh deuh si ah khan cun kan duh ve lo cu mu. Kan duh ve lo i kha bantuk in khan kanmah lei kap zong nih kanmah caan a van phak tikah hin fonghlei deuh in hin biaknak in hin kan cawlcangh deuh ve sual hnga maw? Democracy timi hi kan chim kan au tawnmi a si tikah hin timi hi tlawmpal cu ka ruahnak tete kha a um pah tawn i hi zawn ah hin teh na chim chap duhmi um hna maw? Atu i ralkap hriamnam kong ah hin cun na duh lonak te kha na van langhter i biaknak nih hi bantuk ah hin kan van Buddhist pawl biaknak dang pawl an van cawlcangh deuh tikah kan duh lo bantuk in khin kannih Khrihfa biaknak zong nih hin kan cawlcanghnak ah hin midang mit van hmuhnak ah hin teh zeidah ai rem deuh lomi kan over deuhmi hna zong a um hnga maw timi bantuk te kha na hmuh na cuanh khawhmi zeidah a um hnga timi te kha van hal chap kan duh i chim awk na ngeih ahcun. Atu khan ka chim cu van chim thu ko le biapi tu cu ka chim bantuk in Bible nih hihi a duh lo timi caang khat lawng i lak riangmang kan rak au kha a ṭha lo. Atu ka chim bantuk in ni nikhat kan nunnak chung ah hin sualnak he ai then kho lomi kan si. Kha ca khan atu na van chimmi zawn te khan cun tu Buddhist biaknak luhter i khat khan kan biaknak hrawh kha an kan duhmi dirhmun i Satan rianṭuannak cu pastor te zong nih an au i khat khan kha ral kha kan doh ding si ko. Chera che ka zong kan doh ding si ko. Kan doh ding si sinain tu ka chim bantuk makha tangka khan hriamnam kong ah khan pastor te kha cu committee an tel hna la seh ti kha ka saduhthah ka si lo mu. Kha cu zapi zong nih an a ti ko la dah tin ka ruah. Cun pakhat kan biaknak hi zoh tikah fundamental le liberal le Pentecostal ti hin kan um hna i kan biaknak tu hi cu kei zong hi cu hlan cun liberal ngai cun dirhmun cun ka rak dir i atu ah pei deuhnak ṭha cu ka hung um ve. Capo lam an chim cun nang hi Thlantlang fa kokek na si i cu annih pei bengh le hallelujah ti deuh in na van dir ve mi na kan in zum lo e ti capo zong kan nei ti na mun ke evangelist mi pawl nih capo. Le kei chim duhmi cu vi hi kan neih deuh cun ṭha ko. Kan Bible ah ningcang tein ti pengmi khi um ve ko. Tahchunhnak ah kan rit i zu ri hlah u, zu cu rawktu lawng si tiah kan Bible kan hmuh cu mu. Thlarau tu in khat u a ti le. Tahchunhnak ah zu ri hlah u ti lawng si lo Thlarau tu in khat u ti si loin thlarau tu in ri u ti ve selaw atu ah ri buai ngang i kha khan thil puan zong poih viar i kan lam zong khi oh thlarau in ri u a ti ko si teh timi kha kan hmuh khawh ngai. Asilo anih kha cu thlarau tu in khat u ti le thlarau kha cu na theih bantukin mi ca le pawngkam ca le zeidang zong ah khan ai dawh viar. Thlarau khat mi biachim le cucun Tuanlen kha zeitluk hna dan timi kha zawnte a lang le cucaah cun atu i na van veimi hi tampi ka van chim lem lai lo nain atu biaknak zong ah cun pastor te zong nih chiahra ka check ahcun ralhrang uknak le Satan hruaimi Buddhist biaknak luhter an kan duhmi tuknak hin cun chiahra check zong in kan hman ding si ko kan tuk ding hna si. Asinain hriamnam kong te tu kan cun pastor kha an i thlak lo ah ṭha timi te kha ka van chim duhmi si. Cu pinah atu kan kan biaknak hi kan zoh tikah liberal le fundamental le Pentecostal tiin kan kal hna le kha khan ah kha pathum chungah khan Pentecostal zong ah cun na hrut le an i khua ka te nih an tuahmi si ko cu ti awk ṭha lo cu mu vawlei cung pi ah mah mak mi zong cu an si ve ko le kha kan liberal zong cu thiam fundamental zong kha tiin si tikah. Kan Baibal tu nih a kan fial cu lungfim tein Pathian biak kha a kan fial le lungfim tein lungtho tein pei kha a kan fialmi si ko. Khate kha cucaah cun zuri hlah u, thlarau tu in khat u a timi, thlarau tu in ri u a ti lo caah khate kha kan van i fial la dah ka ti. Cun Paul zong hi ka uar tuk ka ti pengmi cu kum thong hnih tiang i nihin ni a biafang hmanmi ka u le ka nau hna zei dangdang kan Baibal kan zoh ula a thar hram peng ning hi khuaruahhar in Paul Paul cakuat ka uar tuk tawn le khate khan um le cun Paul Paul te kha thlarau a khatmi si nain ri buai le kha i hnuk dok tuk le pakhat an um lo cu mu Paul a si zong kan Bawipa zultu Paul zong zum Jesuh Khrih zong kha zoh tikah Paul nih kha bantukin thlarau a khatmi si ko nain ningcang lo in khua rak sak lo ning te ka hmu. Hiti hi kan Laimi nih zong nih kan i zohchunh awk cu a ṭha. Cun Pathian kan biak tikah lehpaih hna i liberal deuh tuk i Baptist fek ṭhup i van i timi zong kha kha zong kha thlarau rianṭuannak kha a tlawm deuh lai dah ti ka ruah. Cucaah cun Pathian cu lungtho tein thangṭhat ve ding i ningcang deuh tu in Pathian ka thangṭhat ding timi te kha cu pastor zong nih hriamnam le chiara chiakhat kan hman ding si ko. Hriamnam tu kha pastor te kawm ti um hna seh. Cun kan biaknak zong ah hin lungtho tein Pathian kan biak i Hallelujah zong kan chim i cu hnu ah ri buai le veituk zong kha kan um ding si lo timi te kha cute cu pahnih komh tein ka van chim duhmi si lai lo. Si si ṭha ṭha kan i lawm. Cuti si ahcun a donghnak ah hmailei Chinram mahte khuakhan lairelnak kan van hmuh tikah kan Chinram na hmuh na cuanh ning timi hi a donghnak ah van hal kan duh. Cun mah kong he pehpar in hin kan Chinram hi na hmuh na cuanhnak ah zeitluk in dah kan vawlei hi a rum i a chung ummi minung zong hi zeitluk dah kan si? Mizoram khi kan zoh a si ahcun kum 70 renglo kan hmai ah a kal cangmi an si i a fawinak in kan chim a si ahcun kannih hi cu tluk in cun a hnu ah ai thlaimi kan va si cang i atu lio kan dothlennak hi a biapi taktak i hi kan dothlennak hi teinak kan van hmuh sual si ahcun tahchunhnak ah tahchunhnak for example hrangah kan lak awk a ṭha tiah ka ruahmi cu a pakhatnak ah Mizoram tu hi tahchunhnak ah van la ko usih law hihi zong hi kan ram hi kan mino hna nih kan ralkap hna nih teinak an kan van hmuhpiak a si ahcun zeitluk in dah a ṭhancho hnga? Mizoram zong hi kan phan kho lai maw? Kan lonh kho lai maw? Kum zeizah dah kan rau hnga? Timi zong kha van hal chap kan van duh. Hi cucu a donghnak kan biahalnak van si seh law. Si, ka lawm ma kha kha van chim ngai ka duhmi cu si. I atu ka chim bantuk khan NUG cozah nih fek ṭhup i an van tlaih khawh i ram Federal Union an van dirh khawh cu pinah Chin State timi state tling te kan hmuh si ahcun atu ka chim bantukin Chinland chungah kan khumh khawh ding cu KZG timi ka lela bo hrawng hrawng khi defense pawl kan Laimi defense pawl le CNA fek ṭhup an dir i khi zawn hmunhma khi Chinland record Chin State chung kan khumh khawh si ahcun atu ka chim bantukin facang khi si facang khi Chin State vialte a kan cawm tuk ding. Cu pinah zinan si cu khin zinan zong khi chuah rih lomi tam tuk cu ka le ka bo hrawng tang khi mu. Zinan si lai. Cu pinah tlor thing vawleicung a man tuk ve mi hi pathum hi kan Chin State hmailei kan dirhmun ahcun taw a kan domh taktak mi khi si te ding khi si. Cucaah cun CNFA le KGG pawl Laimi Chinmi chung i defense pawl kha taktak tein kan i khi zawn dirhmun kha fek ṭhup an dirpi khawh ahcun khi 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 a biapi tak number one cu si ko tiin ka hmuh. I cun a pahnihnak ah Chinram cu tlangcung fingtlang ai dawh bakmi kha si tikah khi pawl khi tahchunhnak ah Tidim peng Tidim le Falam karlak ah khin vei um Buannel timi hmun rawn ai dawh taktakmi khi va tlonlennak khi fing nun retheih tuk caan i khi zawn ve cun lungthin kha a dai tuk dingmi kha kha buan nel ka um le khi buan nel nak khin zei kan ti la tourist pawl an ngamnak ding le vei khan hotel ṭha ṭha le khuacawnhnak ṭha ṭha an van tuah si ahcun khi hrim khin Chin State cozah ca tangka lut a ṭha taktak ding khi si ve. Cun atu zong an chim tawn buannel khi kan van phak si cun kan lungthin khi zeitin ti khin ah kan ve an ti. Oh, mah te khan a feeling a phun dang um ti si. E kha te khan um. Cu hnu ah Zinghmuh tlang hna khi kan zoh tikah tu bantuk in tourist pawl an van ngamnak ding caah khan hotel ṭha ṭha le nuamhnak phunphun pangpar dum special an van tuah cun tourist pawl nih an ngam lai i kha te khan Chin State cozah caah khan hmailei kan ram dirhmun caah ṭhangchonak tangka lut taktak ding khi va si. Cu pin ah atu ah Thantlang le ka karlak khi Zovai Langtlang timi hrawng na khi a khi mi lung a nuamhter tuk. Bo kolh nawn ti khin cun kiat kiat theikung borh tete khi a hlum hlum te khin an te khan mi lungthin khi a va nuamhter khi hrim khin khi zawn ah khin nuamhneihnak pawl hotel ṭha ṭha le khuacamhnak ṭha ṭha an van tuah cu khi zong ka tu ka chim bantuk in tangka lut ṭha tak ding khi si. Cucun Palewa peng Kimu tlang hna khi cu ṭhiamṭhiam cu si. Cun kan Laitlang hi sersiam khawh taktak ding khi a um ve ko. Cucun khakha cun a um rih i pakhat kan van lak ding cu Chinram cu tlangcung tiva luangmi kan si tikah khi kan tiva hna khi hydroelectric ṭha te kan lak i atu ka chim bantukin pehtlaihnak ramdang company hna ka lak i ka ti khan hlan i ka ti khan India hna dangka letnak khati a tha ka zuar ahcun khi a khun le ngunkhuai nih khan tam tuk Chinram ca pawcawmnak kha a si ding a si. I atu ka chim bantukin Matu peng Bungtla tisor ti bantuk a dangdang thang hrawng khin tisor electric power laknak kha a ṭha tuk hna ti khan an um i hi kan Chinram caah hmailei ah bawmchan tuk taktak ka ding a si. Cun a pathumnak ah hin atu lio kan fa kan nau pawl ram thumnak ummi international fimthiamnak a cawngmi pawl kha kan ram ah khi kan ram ṭhat tikah cun van kha an fimthiamnak an van hman lai i khate khan kan ram cu ṭhangcho taktak ding khi si. I atu ka chim bantukin national resource kha atu ka van chim. I human resource zong ah khan atu ka chim bantukin kan kan fanau ramthumnak i international fimthiamnak a awngmi a cawngmi hna nih kan ram an van dirhmun i an hman si ahcun a ṭhangcho takmi khi kan va si te ding a si. Tahchunhnak kan lak cun Israel khi 40 le kum riat ah khan independent David Ben Gurion nih khan a van au tikah khakha an ram kha Europe ram lei siseh khi Africa ram a dangdang khan an van fuh hna i an phak ah cun phin te ti khatin thlam te khin an um ko. Sinain kha khan an hong ṭhangcho. Te na Europe ram ten te pan ping ya sin mirum ṭha ṭha le fimthiamnak neimi kha Israel ram ah an van hman tikah cun atu ah vawleicung nan theih bantuk Israel ram cu ram ṭhangcho bak a si. I cu ve bantuk kan nih Laimi zong cu ram thumnak ummi kan farnau in an fimthiamnak kan Chin state ah an van hman si ahcun kan ram kha ṭhangcho tuk te lai. Cun minung hi minung chuakmi kan ti lai cu khi human resource a rak biapi tuk ve. Japan nak khi thil chuak dan nei na lo an fimthiam caah an ṭhangcho a si lai. Cucaah mi zawn te na van fian thiam si cun a ka van chim duhmi cu Kale ka baw hrawng khi Kawl kan chim le maya maka bak in kan kan lak kan humhak khawh kha biapi tuk. Kha zong kha tu ka chim bantuk CNA le zawn ah Kawl rawn ummi an Fian Chin pawl le KKG pawl mu kha pawl kha hmunhma kha fek thup i humhak khawh si ahcun Chinland Council kan dirh i kan ram Kawl ralhrang kan van thuk tik i khi tikah in cawlcanghnak kha mah khi zawn te khi a si te ding khi si. Cu a biapi tuk i CNA hi thazaang ka pek tuk ding si ka ti pengnak kha si. Cucaah cun atu pengtlang dang le hriamtlai pawl khi lungfim ko a si ahcun kan Chinram state, Chin state ṭha tein uk le ṭhancho te kan duh sin a dang tuk in um ding si lo le Chin CNA kha biatak in thazaang an pek ding an palhnak lambi nak te zong kha um ko lai na kha cu minung cu tlin phung si lo le mu kha te kha ZRA an si zong, CNO an si zong, cun Mindat lei kan hawi le a dangdang zong kan i fian ahcun ṭha i khatete khan Chin State kha state tlamtling te kan hmuh si ahcun atu Mizoram hna khi cu ani khi cu thil chuak kan nei lo cu tu ka chimmi chungah pakhat hmanh um lo cu central cozah khi an khi khi an toh ko hna cu an toh hna tikah khi ban hmanh khi zoh law zeitluk nan dirhmun si mu. I kan nih ram atu ka chimmi Kale ka bo hong kan van nei zinan facang tlor thing le cun tlangcung in nomh hneihnak hotel ṭha ṭha le khuaconhnak le cun tisor in electric thazaang laknak kan van tuah khawh. Cun ram thumnak in kan fanau le nih an fimthiamnak kan ram an van ṭhan an van hman te tikah cun cu hlan ah Mirang nih an rak kai ka te khan Lairam hin zo ah hi cel men nih Pathian nih a philhmi a si ko la ti zong ah an rak ruat. Hi tuk tlang pang har kuan khat te khan khuakhat le khuakhat kan rak i tu men le ram ka dang zong nih tuk awk le uk awk zong an kan rel lo cu. Zeiruang ti an ca santlaihnak um lo cu an van hon man ah an rak thah hna le ralthir an rak thah hna le an ca santlai lo. Kha caan cucaah cun mi cheukhat tam upa cheukhat zong nan chim tawnmi cu mi zei ukmi hmanh kan si lo timi te hi cu a si cu si ko natein uk awk tlak kha kan rak si lo. An ca santlaihnak kha kan rak neih lo caah kha te khan kanmah cerei cio in kan rak uk hna le a hnu ah Mirang tu an van kai i Mirang nih an kan zoh tik ah hi ram cel nan fingtlang khuakuang Pathian nih a philhmi ram si ko la ti zong khin an rak ti dih seh. Cucaah cun khakha philhmi si ko cang la ti a si ko nain atu ah kan van zoh rih si ahcun kum thong hnih hnu 21 century hnu hin Laimi hi Kawl lakah si tuk hna kan van langh ve cang. Pathian nih thluachuah kan pekmi si mu. Kawl Laimi hi zeitluk in dah Kawlpi lakah hin kan langh tahchunhnak kan hnulei i We Are the World te hna an saknak tete zong in vawleicung Laimi nih kan van ṭhancho ning kha mu. Cun atu lio ah nizan ti ni zong ah Kawlram chung i Laimi Chinmi an kan theihmi minthangnak ka ti kha ka van langhtermi hna si. Kha kha Kawlram ah a rar bakmi an si cu. Cun hi zawn te tlawmpal te van pe ka duh cu comment tu pawl ka zoh hna le ca ṭha te rel loin an duh ning paoh khan cate comment an hmang le kha zong khi ṭha te kan theih thiam hau timi te zong kha chim ko ban kha cu a biapit par sawh mu. I cucaah cun Kale ka baw hrawng khi atu i ka chim duhmi number one ah zinan, tlorthing, facang kha kha hmunhma Chin State ah kan khum khawh ding caah kan CNA biatak te thazaang pek i KKG pawl le hmunhma caan karlak cozah NUG nih a tlaih tik Chinland Council nih khi fek tuk i hmun ah kan khum te khawhnak le federal state tling te an kan pek khawhnak ding ah khi khi CNA kan rak biapi tuk timi le cun kan fingtlang le kan horkuang in nuamhtheihnak le zei tamtam te tourist pawl nih ramdang tangka luhnak tampi kan hmuhnak ding le te pawl kha electric te pawl te pawl khan kan rak tampi kan ṭhangcho ding khi si. I tu ka chim bantuk electric taktak te kan tuah khawh cu electric nih vawleicung in thil tam tuk a tuah khawh nan ti nan theih bantuk in kha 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 kan ram kha ṭhangcho tak te ding a si. Cun a pathumnak ka chimmi kan fanau nih international fimthiamnak an hman an cawnmi hi an van kan hmanpi piak a si cun kha Kawlram chung state chung ah hin state minthang kha kan si ve cang lai. Cu hlan ah Mirang nih Pathian thil mi si rua timi kha minthang tak kan si ve te ko lai timi hi hmailei cawnnak cun mi atu Mizoram hna cu atu ka chim bantuk si. Cozah nih an todeh cozah todeh mi kha si ko cozah hngak cozah ormi cozah ormi kan si ko cu cozah nih zei kan ti la an ṭhenmi hna kha a hmangmi lawng khi si. Anmah nih thil chuak kha an nei kho lo. I hi zawn te tlawmpal van peh ṭhan ka duhmi cu federal state ahcun federal state kan ti bantuk hin pe cu zat a tung pe cu zat a vang pe zat ti cu um theng lo state zong hi central cozah he an i ṭhen ning te kha mu. Cun democracy kan ti zong ah khan atu tuan deuh ka chim bantuk Khin-Ngun nih khan democracy kan si cio ti zong kan Khin-Ngun nih rak chimmi cu Myanmar ni Myanmar han democracy rak ti ve ko cu ka ti khan democracy zong kha rak um ve. Atu ka van chim duhmi state zong ah khan federal state zong ah tung niam sang deuh cu bu i khat te khan a kal tikah atu i Mizo state nih hin zeitin dah central ah khan khun kha pek si ve cu mu. Kha kan ram thil chuak kha le kan thil chuak vialte kha cheu thum cung olnak ka chim cheu thum cung chiah ka central ah tun si. Cheu hnih kha Chin state government nih khan tawlrel kha si cu mu. Aw kha ti khan ummi atu ka chim bantuk kan tangka lut kho nak ding kha atu ka chimmi kha pathum pali hrawng kha pathum hrawng kha um le ani Mizoram cu um lo cu. A central cozah or cun daw an nun ko cu. Phun tun cu kan chim lo. Kan nih cu tun awk zong kan nei la cu. Tahchunhnak ah Kachin ram ka federal state cun ah mak ding a si cang. Cheu thum cheu khat kha central an tun lai, cheu hnih kan mah state Chin government nih an tawlrel cang lai. Cuti khan state tling te cun khati khan a rak um. Le atu i ka van langhter mi cu hmailei i kan ram federal state tling te hna kan hmuh si ahcun kan hmuhnak khawhnak ding kan CNF he biapi tak an si ve. Cun kan hmuh te tikah cun atu ka chimmi chung ah khan ramdang kan kan luhnak le cun ramthumnak kan fa kan nau pawl fimthiamnak nih khan tampi kan ram ka ṭhanchoter te ding ka si. Kha zong kha hmailei federal state kan hmuh tikah cun timi te kha cite cu ka van hmailei ahcun kan ṭhangcho taktak te ve ko la timi te kha Mizoram hna kha cu cu bawk lo kan lam te ko na timi te kha cu fiang ding ka chim mi si kai lo. Se kan i lawm taktak. Se donghnak ah se atu bantuk in na caan na kan pek i na hmuhning, na ruahning, na theihmi vialte tuzaan caan ah hin sharing na kan tuahmi cungah hin kai lawm taktak timi kha van chim ka duh. Hi bantuk hi biachim hi a fawi temi sasawh lo natein hi bantuk caan van i timh le mi hmai ah kan van ṭhut kan van dir tikah cun zeidah kan chim lai kan rel lai van timi hi van i timhtuah hi thinlung a ba ngaimi thil pakhat a si ve. Hi bantuk bia van chim van rel hi mu. Mah cucu a si. Cu lakah cun nang zong nai manh lo bu te he biaruah ding ah mipi siaherhnak in sharing tuah ding in nai timhtuahnak cungah khan kai lawm timi kha van chim ka duh. Bia donghnak ah nangmah le kap zong in na chim duhmi te a um si ahcun mah cucu van chimnak siseh law cuticun tuzaan kan biaruahnak caan kan van donghter ko lai. Si. Atu bantukin biaknak le ramkhelnak kong thawngpang timi in chawnhbiaknak te na van kan neih tik kai lawm tuk ve. Zeiruang ti cun hihi hi a biapi ngai in ka hmu. Nangmah na channel hi kan ti la cu caan na van hmannak te hi atu kan Laimi nih an tuahmi chung hin a tling ngai i ka hmuhmi khi si. A dang pawl khi ai cawknek deuh in ka hmuh ve. Hihi hihi hmailei zong ah hin tein tlawngtlam tein nan kal khawhnak dingah Pathian sin thlacam nan si lo. Hi nih hin thil tampi theihnak le ruah khawhnak kha a chim a rel khotu hna kha van sawm ṭhan lengmang hna lo. Cun hi zawn ah kan ruah dingmi cu thil hi minung cu za za hi hohmanh nih hi tlin cu kan ngei lo i kan tipalhnak le kan fian lonak tete zong cu va um len lai. Atu kan chim bantukin i timhnak te i van chimrel kan ti ko bu zongah kan chim lomi tete le mi nih theih an duhmi tete zong kha rak tak ve mi um ko nain zeiruang ti cun sau tuk i caan lak kha kan duh ve lo caah a tawi fiannak tete kan ka van lak mi kha si ve la. Ka chimnak cungah caan saupi caan a ka ngangtu a kan zohtu zong kai lawm tuk timi te kha le nangmah cungah sia bik nangmah cung hrim ah kai lawm tuk. Bawipa nih ngaitu sinah seh nangmah cungah Bawipa nih thluachuahnak lunglawmh hnangam daihnak in pe ko hna seh timi te kha ka van chim duhmi si tampi kai lawm. Siseh kan i lawm. Tuzaan caan ah an kan ruahmi i hruai ning siseh, federal kong siseh, kan miphun nih kan neih cuahmahmi thaizing kiptu ah Pathian nih a ṭha rem ti ahcun an kan pek te hnga dingmi a si i cu bantuk pungsan cu kan mitthlam ah ṭha tein kan cuanh khawhnak hnga ding caah hin atu bantukin atu ti ah hin ciaptak in kan theihfiannak hnga ding caah tiin biaruahnak kan neih lengmangmi si i bantuk an kan ruahtu cungah kan i lawm. Cun atu hmailei zongah zeidah kan Chinram ah a cang kho, zeitluk in dah kan Chinram hi a rum, timi bantuk tete zong kha kan fian khawh deuh nakhnga ding caah khan kan theih ciami zong a si lai. Thei rih lomi zong kan um lai. Cucu fiang deuh in kan a hau i kha bantuk kan theihnak nih khan motivation timi hi a rak biapi tuk i minung nunnak ah kha bantuk kha theih deuh, hngalh deuh lengmang hnu tikah khan kan thinlung kha a ṭhawng deuh i cu bantuk nih cun ṭhawnnak an kan pek i atu bantuk kan dothlennak zong khi thazaang a va pek chihmi khi a va si. Cu pawl vialte cu a ṭengnge thazaang petu a hram an rak si dih. Cucaah cun atu zan ah atu bantuk in biaruahnak nan kan neihmi hi nawlei lawng si loin kan Chin miphun hna motivation peknak ding caah thazaang an kan petu taktak a si timi kha van chim ka duh. Hi an kan ngaitu nan cungah kan i lawm. Tuzan kan biaruahnak cu hi vial in van si rih lai i nan zate in mangṭha rih u. Zingka lei a simi si zing ṭha rih u si. Kan i lawm tuk hringhran. Kan i van tong ṭhan te lai. Siseh, siseh. Ka lawm.